Dhonsuri karbikur pho hemtunpi kimi kangpu lapen rat ame pi kapamanpon. Dhonsuri ahavar chirilangso aklamalong karbikur pho hemtunpi kimi matijong ni phaipli arni ada porphai kebra chitim malompen abarim karbi richo star harsing ronghang ahin pen ingpu ponlo. Lason si rat ame pi sitame padopon si dhonsuri karbikur pho havar ame phu manik rongpi chepahem phu ponlo. Bangso along aluhi aman penke Lakha sirkep dipu LAC MLA Bidasing Ingleng Papangjang aluhi KKA Tiripi Mepu Tonsing Be Longsing Be Vopong Asar Semsing Inghi Habe Longsing Rongpi Habe Seng Ingleng Burtimen Lunse Po Sarthe Rongpi KAWJF Bulet BP Pendanglok Serpangri Serpindeng Pirthak Nimarli Asong Atum Chetong Dunlo Lason si di KKHA Committee Atumpen Pinpura Lo Mate Memorandum sitame MLA Bidasing Ingleng arideng pipa jerponlo. Lapen milo ren hoi ren redet pusar thirong pipen kason se alun athui sitame ingpu ponlo. Bangso phi KKA tiripi me puton sing be ahin pen. Penang an karbi kurpho hemtun pi kangpu ame along. Jo arkli jo phejo kache palon nang ji aron atang ke klem ke dam. Ove kimi atum ke pangkre ke onga puthak than paklarpon. Methang jutang lun temo nijom niti jongsi chirim thekhe lipute kewangji arnia hut phusar phisar tirim angthun virdetpo lasi karbikur pho ahin pen bangsoron karkli ka phejo se amen pen danglok chethan chimum padoponpo lasi jasemet non ki thurmi a oveatum rd kachipi kenang sot binong pusi chuning ripon pado bangso hut me rd kachipi dun rong arlo kedo ke thekiding sarpi sarphu aklim ang pharatum chetong dun si RD dojot pen me pachun ponlo. Longlit pen Joy Singh Senar Inglongkiri Aberta. Karbiang Long Women Justice Forum na pen seri hun terpinden ni bali berhak asong pen Dhonsuri hawara long dan tupi kang kucing amai long itu mana kehapon lo sedang hitung ena bangso hawara long kami teknolong na dimiti na pen tupi atau mabangke Dhonsuri to dapat kali untuk penangan konstituensi nanti hawara to dolo brand dolo kaselang tum keklem ke dampingan ke tum ke ekonomi ke kesen te tum karbiak hai ditang dubat penjenglok ilam iti penjenglok itu mah kurang bong kopi kosonsi cehang nai mate itu mah bangsa kurang bong pen kosonsi hemso hemti hemtiar hemtak keman hai kadu kabe samida dodo na pela to hemtun pilong pensi seri unu tum tome dolo pen kaprek hemtun maso hemtun pi aben towar me lang samelang tum pi pono prote dadak le tum hayatiri pi puni damji abang so hemtun pi pensi tum dadak karbiak hey itu ma identity bang ke tum dadak si dolo la sini tum tunil kono la pen pini het same MLA ke hai England sar same bang lo alang ipan memorandum ada he tum pilo towar kan ni pan hai pilo tapi bang so memorandum kami alang tum ning ki thepen kapaji respond bang so memorandum ke gagos jong mate isi loki do jong ma paplang plera alang itu ma ke mang la pen alang tum diman charter mukaan ke karbiang no tum council tum adi ki pipen kapacur konji phasini tum hoi pen bangke tum di bonlo la pen adak dopik la pen karbiang lo arap tum tamil bang so hem tum pilong bang pen karbi ki plang atomo kadu ka binang bang pen chini pen lote tum hey mate leaders tum tame karbiak hai arada phan uwe ki mi phan nam ke mi kam ke mi phan pon hegi pusini tum den chini pon la se karbiang lo tum council to butha bang adi pitha em tunpi mate etum kari ko to han adi bibonon sini tu mangke chini kollo mangke jong nam nang dedo mona por jong si litum karbi hai yong tv rang por jong si litum jiong rong product te kome to kai si litum mangke jilu thaya aya ko la pula la posi Dhonsuri angkang rong ke thekere tum stame jungri lo labang so karbi hem tun kim hop lo bangke am tin na tum stame ang jungri nang ji lapen nak cerah tumbek nih, aku sosin tum karbi, buat hot Dhonsuri hawa ya mai, nili mai pohin benami, juning rilo, nili men ke mana gerompi, nili ata tabi piklah posi, ata bi fit boy fit sama nili, yong lam kang tung lah bangke, kit hek kiri akling abe posi ni zaman tahu, lah sonak taksi pini ni tum tame kimang pen, karbi dan de karbi cingrum naik produk de, ini ni mata teng pen, produk de anu tin tame dorep, ini coba sosi
ini itu elet oh samit kore kira juso nak khalo aposi ili tum karbi khai chingrum nangi kolong te sialong klam mate sia office lote mala son to nei la posi pini ni tum tame la sona kemang pe tame karbi ni bang ek tingkan ta kon pe long suri hawara mai long an mate tu karbi or ko long suri tame la rong rupen chenglok sala ke thek ding tame ta tangrum ne sing tum tame kemang pa do ponglo la pen ni tum ma bang ke la bang ke anu ke la performa da kuram de Kristan punai atau orang ini punai, sehe punai, kaprek, atau alang tu mana orang cukup pelan langsung itu nak ceramah pelan sebagai. Akhir hal tu kami isi anak maupun acak orang hal tu kami cukup kira yang apa saya mungkin ada orang. Asal nak taksi kini tu kami, abang sokar ikut orang ke, sengkok.